Aja zimiksho ringphākhangarum hili rāzangmida khalei vang ningshi phongdoshitdalei. Meiphung Productions wui khamate anniversary hili nathum saikorali matailāk eina phaning ngasakkhangai kala chitheikhangai pana Tangkhul movie industry li shongza makhuilaga ishi zingkum mati rāhaina. Kala hiwui alung hili khuida khalei pheikar kajiva hi nathumwui alungli kachikathāna nathumwui khangathuma wuklung chili thangkachida Meiphung Productions wui vang seihā sāmida khalei. Nathumwui yang eina chigatmi kahairanu, nathumwui lan eina chigatmi kahairanu, nathumna sāmida khalei saikora china fourth anniversary yonda khaleina kaji hi nathumli phaningung ngasakngaiya kala ngarai kacha katom khami chi ithumna vākida khalei, ya zatvākida khalei atam hilila nathumwui ngarai kacha katom khami chi leingasakngaiya kaji hi Meiphung Productions wui khamataiya seihā sāna. Movie kapkahaiwui artist bingla kachungkha ithumwui alungli rāngarummida leiya. Nathum kachungkhava movie la yanghaokida athumwui zakmaila theikhaila leida leira, kachikathā makatheila leisālapai chieina athumwui azakmai hi akshida ina chitheimi mishingai. Mayar saikorana pāng pen sāda, Chiwuili Oshim SW, artist, Ilana, nala khaling khamilo. Ishiwui Captain Ngazek Kazingmei, Unglen Singh nala rāzangdalei. Phung Mathot nala khaling khamilo. Ngahānkhui khangai, abu kapngarum khangai leiakha, nathumna chiva atam chila khuimipaira. President hi arui Chingya Shaobingla sāmida khaleina, Chingya lākshimang khaning khamilo. Okay. Chairman sālaga Ukhrul District Working Journalist Association la khaning khamilo, achiwui media coverage ya shina mida khalei. Media maming zai. Reverend Ngalengmi Zimiknala rāngarummida leiya, ningshinaiya. Then we saw the K Worngam, UBC wui youth pastor sāmida khalei rāngarummida leiya. Ithum saikorali ningshi kachungkha mida leiya, ara ithum program hi mathang mathang zatkhavai sāsa, haokaphokli seihā sākhami hi Themreingam P Awungshina. Apamli rālaga kharā sāmiluno, chikup khareuda ishiwui Meiphungwui Chief Operating Officer Singanava atam chi khuiluira. Ning katonga sākhavai Varivara, Meiphung Productions wui mati kachungkha anniversary li Varivara, rāzangda khalei saikorana nawui mingli masot chigatda leiya. Kala Varivara, zimiksho hi nawui sokhami kachangkhat apong katei katāda shānkhuilaga, nana somtāklo da seihā sāya. Rimeikapta ana ningshi tuila, ishiwui host kala ishi PRM sāda leishibingna hāngngaira, luida, nathum katongali ningshi luishitda lei, nathumwui hithāda katom khami mangaida ishina zingkum mati thāda ngayu zatrāhaina, chi ningshi katommi, hithāda yaruiwui katom khami maleishiva, hithāda last masāmara, da sustain masāmara. Eina rimeikapta Sākhavā Varena ningshimida lei, Varewui sokhami, lumashan khami mangaina da sustain sāna. Ishina, nathum kaikhana, arava theiserhaira, ishi kathāda form sākhalei chi ya, 2014, 23rd September. Makathei kazang chi aja kharā theihaira da sāsangngai. Ishi 2014 September 23rd form sāna, haokaphokli mi phangā member sālaga form kasāna, ina objective chi mahāngluila, mahāngluiga, chiva katongana theingaina. Hithāda form sālaga ishiwui first movie hi 2016 release sāya, Khayurna Mataimei ya. Chili 2017 ishi thotva mirin khani, kakathuma sāda Lan Ashee Yur. Hithāda zingkum kachida movie akha shipva thāda khuishok kashok. Laluida nathumli hāngngai, Meiphung team hi thāda ithumwui aming eina ishi team chi sāla, yarui katongawui vangna, chili laluida phaningkhui, phaningung ngasakngai, nathum katongawui mangaida thāda movie kathumla release sāshokna. Zingkum akha khani thāda sustain masākharar la thik leipapamei kha, ringphāya, ithum thāda team, ithum otsangngaruming akha eina thāda phaptāngaroklaga, thāda katomngaroklaga khavāt, akhawui khavāt leilākna, katommilaga ithum thāda phap kateina shimkhur thāda ithum thāda zatkharāna. Haophok kathar sāda challenges thik lei, kala thāda mei criticism la positive, negative leipapamei, marakhali mikumo sāda thāda ithumla down sālāk haina vai, marakhali thāda criticism la negative sālāk haina mi kharā sāra ya. Kachina ishili thāda down sāi sāla china thāda ithumli khangkhui ngasaklaga, hi hithāda kasā hi thāda, oh, hili reisangkhavai hili khavātna jida ning khuingasakla da khāngthot ngasakli. Chithāda chila da ningshi sāda chila khami vang chila ya sāda feedback. And aruila zatvāki kaji atam li thāda, nathumwui feedback hiva atam kachida darkar sāko ya, thāda ishi meiphung hila luida hānghaoka ya, yaruiwui vang lei. Chithāda ot kasāli ithumna team thāda office li thāda kasāmana, chithāda nathumwui feedback hiva thāda atam kachida darkar sāya, nathumna hili atam khangli office lila drop in sālu, ning ishi staff bing ithumli thāda call leida thāda feedback mi chi hāngngaida lei. Office va zingkum khani kāhaina, kha ishina office mathā eina run kasā, chiva aja 2018 March wui eina haophok haina. And hili ishi member maningla ishi staff tharukla ishi employee sāya. And chila ishi vang achievement akha kala expand akha sāda lei, shākhi, chiva la chungkha ningshida lei. Kala laluida hili opportunity khuilaga, ina ishi staff members akhorali laluida ningshimingai lei. Athum rākazang eina, thāda changes khamathā vākahai lei ya, thāda thik, within the short period of time haida lei. Then ishi staff, aming lo pānsāla ishi staff akhor chili laluida meiphungwui team eina laluida ningshida lei. Athumva kashi ya pāngphengngai. Hili ishina, ishi rida, ishina movie hi ridala hāngngai lei, camera amang eina kapsai da ya. Hili ishiwui aja hili mataikasang lei, camera khani mataisanghai lei, Canon 6D Mark II ya, hi khani mataisanghai lei, ara ishi camera kathum hai, hila ishiwui vang achievement akha sāda, klak akha sāda, chithāda da ringphā pangshok sāda nathumli hila share sāhaina. Ara khamatia movie hila nathumnala shāhaira, audition la lei, hithāi chi ya. Thāda chiwui eina ara khamatia project, film project hi khuikākhavai ngarānhaira. Rāra da hila nathumna tongmi thāda movie khamatia shokki chilila tongmilāklu chi hāngngai. Arui thāda ina matāluikahai, kha thāda ina surprise sākha jaoka. Ishiwui fourth anniversary khamayon eina ngashida ishiwui fourth movie, ara film hi chiwui aming chi aja nathum ngāli kha announce sākahai, announce kasā eina ngashida ishiwui lead actor and actress la zatmai chitheimira. Aja, and ishiwui movie aming Mangarei Phungli. Iwui writer hi Khavangpam Mahung, ishiwui previous movie lila actor la sākahaina, director la sāra, writer la sākahaina. Makeup sāda ina ishiwui lead actor Mangarei Phungli lo, ishiwui lead actor sāki chiwui Wunglengsing Longleng, ana hiva kani. Chieina ishiwui lead actress, ana Selina Chanthing. Aja movie li anina main lead actor and actress sāki kajina, kala lead supporting actress sākina Chunmei John. Then achon audition li hi ashi ithumli ishina select sākahaina as per the audition kasā tharan athumli acting kala athumli pose athumli tong chi yanglaga hi athumwui eina chiwui eina kapangkhuina. Aruiva hi ashi ithumna main lead ngareomida leida leina. Athumlila leida all the best hāngngai kajina, ningshiya. Nathum katongalila ningshiya chi hāngngaida lei. Ningshiya. Yangda khaningai mathāmeiser ko, movie kathaowui aming chi shāhailaga. Okay, ishiwui ringkaphā anniversary wui cake katiwui atam rākahaina chieina cake chi arrange sāmimanda leilakha, ishiwui cake cutting kala blessing hi Reverend Ngalembi Zimikna miranu ana pamda. Chikushida ishiwui speech leida lei, khare sāda TNFA wui President in charge sāmida khalei Chingya Chaowei nangna. Cake kaka hi Meiphungwui COO Sima Aoshi kala Reverend Ngalembi ani nangkainu. Ringkaphā zimiksho lāka Meiphung Production wui vang. Varena ngasomida zingkum mati success sālāk eina ithumwui ot ngai khuirāra da sānkhui. Varena ngasomi sānkhuilāk eina sānkhuilaga aja zingkum mati angashut ngasungwui ringkaphā hi ashimang majingla, ithumla hosanglaga ringphā ngarumda khaleina. Chiwui vang arui ithum atam hitharan ringkaphāwui kala yāmmeikhavaiwui vang ithum cake hi sākha ngarumra, mituili sākha Vareli seihā sāga. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, mikumoli nana kachichāli ngatei ngatāda talent mida okthuingasaka. Hikathā ot mangāli maningkasang thāda leiya. Kha Varivarali angashun phunghaira, Varivara nali ningshida masotmida lei. Zingkum mati angashun phungkasungwui ringkaphāwui phungwui sai ngarumkhavai, kala mangāli zatvākida khalei ot mangā saikorali nawui ngachon khami, nawui lumashan khami tāshungmikhavai, ithum phungwui hi sai ngarumkhavai ngarānhaira ko. Varivara na rāngarummida ringkaphāwui kachip masāngasakmilu da, saikorawui vang ithumli moreiwui eina ngatangkhui khamiya Jishu Khristawui mingda seihā sāda kona. Amen. Avāva Varivara, Anaomayara Varivara kala Manglā Kathara Varivarawui ming singda, ringkaphāwui phungwui hi, kala mayāmeiranu kajiwui khudam sāda phungwui hina katatmida lei. Lungli, filmmaking li interest khalei khararnao, saikorali, i kala Tenfawui ringkaphā kala ningyāng phongshokda lei. Khiwuivang khala jiakha, production akhawui anniversary li ithumli zangmai theingasak, ithumli invite sāmi, ithumli introduce sāngasak, kala zangkhavai, kala kachāng sākhavai, share sākhavai, da samphangsak khavai. Tenfawui pai saikora male phongshokda lei. Meiphung kaji hi leishilāka. Khuisum pamlaga, khamatei khuishailaga, tara khum pamlaga, avāva ningsolaga, hanzā pamlaga, family wui development, mayarnaowui leishi khararchan, ramwui leikasang katonga Meiphungli sāya. Meiphung Production kaji hiya Tangkhul youngster vang develop sākhavaiya, story narrate sākhavai, kala Tangkhul miyur mirāwui khararchan khuilaga reisangkhavai, khuikarā production sāngasaksa da, Meiphung da Meiphung focus sāi. Ina ringphāya, Meiphungwui kathābing, kala Meiphungwui colleagues, office li ot sāda khalei, kala actors, actress bingna cooperate sālaga, Meiphungli Tangkhulna kasā chi horsat ina sāda lei. Aja Tangkhulli production lei. Kha ithumna get together sālaga zangmai ngarokla new faces da, chithei ngarok, pak masang, kha aja Meiphungli kayākha da, sālaga zangmai ngarokla, ithumli ahaina, ahaina sāda lei. Hi Meiphungli lei, arui Meiphung ningla. Chieina appreciate sāi. Chieina arui Miss Emana, nashiwui progress, nashiwui development, hāng chieina nashi member sāngai. Chieina nashiwui ot sālagi, kala mai sāra, nashi Meiphungli da expect sāi, inala expect sāi, Tangkhulnala expect sāi, nashiwuili thākmida khalei khararnao chungda, Vareli theiya, seihā sāli ningchāngna, da, Vareli sālaga, pakra sālaga, ot sāda khalei, naoshinaoli motivate sāda khalei, naoshinaoli shape sāmida khalei, mayarnaoli ningkaching sāda khalei production ot sāda ningshinai lana, nang bai khalei, thank you. Ina hili kharā, press wui, media wui on duty kharāne. Hili kharā on duty ni. Film production mapung phārāk kahai, kashurāk kahai, akha khangavā kaji hi. Ithumna mangli shimān kasā, kala mang chi ungshung kahai, akha hi Meiphung Film Production hi akhane. Meiphung Film Production hiva, Vareshiwui setup akha eina soda sāda khalei hili, mi katongana appreciation mingi kaji hi, va, i mention sāmanda, ani tangkai pe pe ka. Okay, sāda sāda, ithumna khayewui eina, achārakhawui eina, 1986 wui eina haophoklaga, ada yaruili da entertain sāmikhavai tui hi teokha khararchan kacham chila kangding jik sāna. Film khanam hi, i, mibing hili. Hi kahāng eina, matailāk eina, Tangkhulwui film industry zangda khalei hi, Ringui pāshina, Mapao pāshina, lead sāsai. Haophokpa va, ishi Hunphunli, achāna ngahānhaora, khuinai phaningkakhui kaji china khare lei. Chiwui thichangli Hunlung Furo aphinao kaji chi, ngaronda shokrāsai. ithumwui support hiva leishon chili pheisā kaung semmi kahaina, ithumwui step kahak akha khuikahai, kala ithumwui phengli hakkahai phengli chi hi, i appreciation hi mingailāk haokida hi kaphaning kasāna. Oshimna tangkha khani sāmiranu, ithum saikorana pāng kakhuida sāla. Ithum shida phazā khavaiwui seihā sāra. Ishiwui bad pā hila sāthei leiya. Okay. Program hiwui kakupwui seihā eina ngasoda phazā khavaiwui seihā hi UPC wui Youth Pastor K. Worngamna pāngmira, rāsāmiranu. Nathum saikorali handshake hāmiranu, bon appetit. Seihā sāsa. Tekmatei kachang mei sākhavā Varivarana semkahaiya nawui pāngthem, matailāk eina saklāk eina nana mikumo ithumli nawui sakring khuida, Varivara semda hailakha, mikumo ithumwui shongza kathāda ngakhuira kaji nana saikora ngarānmiserhai sāda, nali ningshi kachangkhat lei. Ajala Varivara, Meiphung Production wui shongza hi, mikumo ithum shongza khangakhuili ithumwui kannā khavaiya ayur akha sāda Varivara nana semda haimihai kasāna. Chiwui vang nali ningshi kachangkhat lei. Varivara, aja Meiphung Production nana phāshokmida mangwui eina aja rāshungda zingkum mati ringphālāk eina chingri eina mirinwui katun kakā kayākhala samphangda shongza khangakhuina. Varivara nana ngasokhamiwui lungli zingkum mati ringphālāk eina peikasang atam hitharan, kathānabingwui eina haophokla kashura tāshungdali, Varivara nawui sokhami shānkhui kashapwui thangmet awor, kala nana sokhami chiwui vang eina nali masotmikhangai wuklung haimihai kasā theilaga, Varivara nali ningshida masotmilākda leiya. Varivara nana khuilaga ngachonmi shilo, sāngaimi shilo kaji hi arui pung atam hili nali seihā sāda leiko. Aja Meiphung Production na ringkaphā phungshok khangarumwui shongza khangakhui alung hili angayāwui eina nana ngachonmida sāngai ot mangā saikora, Varivara, ithum ringphāngarumda masotmingarumda angayāwui shongza ngakhui phokta, arui rāshungda sārākahai ot mangā saikora tacham taram eina kupsang ngasakda khalei hi theilaga, Varivara nali ningshida masotkhamina. Varivara, aruila zingkum kaphangā, Varivara, kala zatvāki kaji plan kachungkha semhaida leiya, vision kachungkha Varivara leida leiya. Nana mazangmiakha, okathuiwui thotwui reikasangli mang mayanglaga ngasunlaga Varivara, yongthuihaipaishina, ngahomthuihaipaishina. Kha Varivara, kaphā sālala, kashi sālala, kasema Varivara nali chihānda, nali mamalailākla, Varivara, shongza ngakhui vāshap khavai nawui sokhami tāshungmi khavai Avā nali seihā sāya. Hithāda yaruiwui vangda atam chigatda, thangmet awor chigatda, yāmpangshap chigatda sāzatda khalei hi eina khipākhawui mirin hiwui eina phei ngaphok haowa kaji mashok masamphangāranu. Kha hithāda yaruili otram ngazatda khalei hi eina Varivara nawui vanglila, Varivara, maikāmeida mirin shongza khangakhui ngalengmeida zatvāshap khavai, Varivara, athum kachida ungtungna somida shungmikhavai, Avā nali ningshikhami eina ngasoda kapon kala khangatha kaona. Darkar kasā kachungkha leida lei, Varivara, thangmei aworla darkar sāfai, mirinla darkar sāfai, lanla darkar sāmida lei, atamla darkar sāi. Khutlai akap akai kachungkha darkar sāda lei. Saikora nana ngarānmida, Varivara nawui tekhamatei phungshok kashapa production akhana sāluiranu, Varivara nawui sokhami tāshungmikhavai, arui pung acham hili, Proho nali ningshikhami eina ngasoda kapon nali khangatha kaona. Varivara, zatvāki kaji shongza, nali chihānmilāk eina chihānda, nawui sokhamila shānkhuitheilāk eina shānkhuida, production haida khalei hi eina Varivara, mangā kachungkhana, athumwui chān ngayao, athumwui khararchan chieina, Varivara, tamkhui shikhuiranu, Varivara kala hiwui mangā eina nali nganaikakhui atam ngasāranu, kala mirin shongza ungmida zatkasā chila mashungkakhuila ngasāranu, somilu da Varivara aja zingkum mati kashungngaiwui ringkaphā phungshok khangarum atam hili, nawui ming singda Avā nali khangakao, nali kapona. Proho ringphā khangarumwui alung hili, rākatomida khalei manglā yākkathei kaningshi, katom theilāk eina ithum kachivanala, katom chingshap khavai ithumlila kasomilu. Atamla khami milu kaji hi Avā nali seihā sāi. Aja ringphā khangarum eina ngasoda Meiphung Production na kashimān maleilākla, Varivara, phāzā thongkhai khamang sāla khuingarum khavai ngarānmi kahai theilaga nali masotmida lei. Arui ithum khuizā khuimanga. Kashak kazāwui tungli somilu, ngarānmida khalei mi tungli somilu, khuishokmida khalei miwui tungli somilu. Kala khuizāki kaji khuimaki ithum saikorawui vangla khuikashai khuikhamang hi eina shimānngai yāmvang shapsang mangshitda, Varivara, nawui vang ringvāshap khavai, ithum kachivali nawui ngachon khami kala nawui sokhami tāshungmikhavai ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda Avā nali seihā sāda kapona. Amen. Kazā chi nathumwui lukva ngarānmida leiya, kachikathāna pāng kazik khangai leiakha, khararchan sāda iwui uivak hi pantry leilei chilila zang kazikmipaira. Maningakha ayarvak shok kaka washroom la leida lei, chilila kazikmipaira. Official photo session leida lei, chieina artist bingna kapam misālu, yaruina shongza chi khuimamānlu, chi kupchanghailaga, kachikathāna artist bingli ava kapam khangai leiakha nathumwui atam chila khuipaira, ningshi.